Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala al-Qur'ana li'abdihi fi syahri Ramadan hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil mab'us li tatamimi makarimil akhlaq wa ala alihi wa ashabihi ya nabiil ulumi wal hikam. Hadirin guru-guru jamaah salat Isya, tarawih serta witir yang dirahmati Allah. Sedang langkah yang paling aula mari oleh kita dengan senantiasanya untuk selalu memuji Allah ilahi Rabbi Dzul Jalali wal Ikram. Salam dan salam senantiasa pula kita alamatkan kepada baginda Rasulullah Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pula kepada para keluarganya, pula kepada para sahabat-sahabatnya. Guru-guru, jemaah Bapak Ibu asal syurga. Ibadah Ramadan umumnya sama seperti ibadah-ibadah yang lainnya. Artinya ketika satu ibadah tidak dimotori oleh ilmu pengetahuan, maka ibadah tersebut tidak sah, bahkan berdosa. Ibadah-ibadah lain selain daripada Ramadan pun sama. Pokok ibadah tip-tip urus umpama sembahyang, ibadah haji, umrah, termasuk ibadah tahunan seperti Ramadan. Hana ilmi tetap tidak sah, bahkan berdosa. Maka dalam ibadah Ramadan, walaupun katuk malam sebelah, mantau kita pertanyaan-pertanyaan melalui WA, dah simak, dah kalon, dah tanya daripada para jamaah-jamaah dan mencoba menjawab. Artinya masih banyak jamaah-jamaah yang sering bertanya seputar niat. Padahalnya agak lucu, puasa karabih mentang masalah ngenit. Namun punya untuk ilmu pengetahuan hanya istilah lucu. Jadi ada dua pertanyaan. Pertama, bagaimana Ustaz niat puasa yang diniatkan pada malam pertama yang situn lam sebulan yang jamun rohubun nagpuno mami di nek gedanya. Kamu orang kampung yang sering diajarkan. Bak malam pun tanit saja dalam puasa bulan Ramadan dalam situn sebulan. Beliau mengatakan bahawa ketika lupa niat pada malam berikutnya yang ditutupi oleh niat pada malam pertama, menan kepegah jamun. Hai anak salah karena tanya mentaubut. Tanya mentaubut ke bangat bagi pengut. Tapi kan kepengutnya rupanya umum utama usia, banyak berjalan, banyak membaca, banyak literasi. Semakin banyak jenjang pendidikan yang kita tempuh, maka semakin terbukalah cakrawala pola pikir. Rupanya ni pada malam pertama yang disampaikan dulu, kedua malam selanjutnya ditutupi oleh niat pada malam pertama yang maaf tanda petik agak sedikit keliru. Sebab ni malam pertama yang tanit titun tibulan ini fikih mazhab Imam Malik. Imam Malik memperbolehkan niat malam pun raju dalam titun tibulan. Imam Syafi'i, kita mayoritas Imam Syafi'i, beliau memberi sebuah argumen atau pendapat bahawa niat Ramadan wajib diniatkan tiap-tiap malam. Ini pun ternukil jelas dalam kitab Fiqh Islami wa Adillatuhu karangan Profesor Dr. Wahbah Az-Zuhaili. Timbul pertanyaan, ketika tanya tanit atau malam pun, kedua malam selanjutnya ditutupi oleh malam pertama, bisa? Bisa. Nah syarat pertama,
Ketika tanya tadi ada mazhab Malik, maka kita bertaklid dengan pendapat Imam Malik. Lalu kita harus tahu apa saja yang membatalkan puasa dalam mazhab Imam Malik. Nyo yang jadi masalah. Nyo dalam mazhab Imam Syafi'i batal puasa macam Nabi taduri. Oh, menyedipu batal puasa dalam mazhab Imam Malik. Tak jaga dan dah taklid bak niat malam pertama boleh. Dekedi tua bak malam-malam selanjutnya. Sebab perbezaan batal puasa antara Imam Syafi'i dengan Imam Malik jauh berbeza. Bersih lagi urung kerja umrah. Ketika tawaf, beliau mengambil pendapat mazhab Hanafi. Karena tepeh dengan urinang yang suka terjaga. Beribe-ribe urung. Kakeh cok pendapat Imam Hanafi, yang lucunya, cok pendapat Imam Hanafi tepeh dengan urinang han batu udung, bak atas tawaf. Namun watai wudhu ka mazhab Syafi'i lah. Seharusnya watai gecok ada Hanafi, wudhu pun ada Hanafi. Seharusnya tajok niat ada Malik, batal puasa pun ada Malik. Satu contoh batal puasa dalam mazhab Imam Malik, Imam Malik menganggap bola mata adalah rongga. Rongga. Imam Syafi'i menganggap bola mata bukan rongga. Imam Syafi'i yang enggak anggap rongga, ruhung hidung, kerongkongan, telinga, tubuh kubur, yang menyeitamang atau sesuatu dalam rongga tersebut, batal puasa. Sedangkan bola mata, hanya enggak anggap rongga. Maka cina kalian watai mana ada raya, kahana ada cok gayung dapat tahu ilah mata. Tapi lam nungkik pusat, lam nungkik dubur, kubur, yang bertoi watai mana ada raya. Imam Maliki menganggap rongga mata adalah rongga. Maka menyetacok ni puasa mazhab Imam Malik, watai tahu tu urau, tamana urau, kapastilah kita mengilam rongga mata. Menyonyan terjadi, batal puasa dalam mazhab Imam Malik. Maka ilmu itu perlu. Mutlak. Karena syarat sah ibadah ilmi. Ini yang pertama. Yang kedua, istimewanya Ramadan. Karena Ramadan keistimewaan yang ada dalam bulan-bulan lain yang mentumpuk ayah dalam bulan Ramadan. Adapun keistimewaan yang ada dalam bulan Ramadan hanya duduk pada bulan lain. Maka pada 1 Syawal banyak umat-umat Muhammad menganggap mereka merdeka. Menganggap mereka itu telah fitrah, bahagia. Padahal sebetulnya tidak semua umat Muhammad itu merdeka dan bahagia. Tahu umat-umat Muhammad yang merdeka dan bahagia, itulah umat-umat Muhammad yang mengenal betul Ramadan itu bagaimana. Dan mereka memanfaatkan ibadah dalam Ramadan khusus. Sehingga benarlah rasa kehilangan ketika Ramadan itu berlalu. Memang secara zahir tak mandung sana. Hakikat belum. Istimewa Ramadan senantiasa kita bahas. Ada satu malam yang memang malam tersebut itu lebih baik daripada 1000 bulan. Yang dalam Al-Quran disebutkan kalimat khairun min alfi syahr. Artinya bukan sama seperti 1000 bulan. Namun itu lebih baik daripada 1000 bulan. Malam Qadar namanya. Ini pun rahasia. Maka ada hadis Rasulullah, Nabi menyebut itu terakhir ayat yang senantiasa iktikaf. Mengajak anak isteri iktikaf di masjid. Ketika itu para sahabat bertanya kepada Rasul, ya Rasulullah, akan bak tidur terakhirnya engkau begitu rajin, begitu gigih. Rasulullah ada ikut rajin cik, tapi menyobat tidur terakhirnya eksa gigi. Rasulullah menjawab, tengok lempre-pre, ada satu malam lebih baik daripada 1000 bulan. Itulah malam Qadar. Maka para ulama, mayoritas semua sepakat, hampir semua mengatakan bahawa Lailatul Qadar itu ada pada 10 yang terakhir. Dalam kitab Syafi'i, dalam kitab mazhab Syafi'i, kitab Mahal, Imam Syafi'i berpendapat bahawa Lailatul Qadar pada 10 terakhir, merujuk hadis tadi. Jikalau bukan pada malam 21 kata beliau, maka dipastikan kata Imam Syafi'i, Lailatul Qadar ada pada malam 23. Dalam kitab Fiqh Sunnah karangan Syekh Said Sabiq, beliau menyebutkan Lailatul Qadar pada 10 yang terakhir, merujuk kepada hadis Ibnu Jid. Kalau bukan Lailatul Qadar pada malam 21,
Beliau berpendapat pada malam 29. Dalam kitab Qalyubi ada orang yang membaca Qalyubi didhammahkan pada huruf Qaf. Juzuk pertama halaman 75. Imam Al-Ghazali berpendapat bahawa Lailatul Qadar itu bisa ditandai hari apa pertama kita puasanya. Ini yang lebih gawat pendapat. Sebetulnya kegawat. Amang karena cakrawala keilmuan orang tersebut luar biasa. Yang Ghazali nyen pak luar biasa. Antapan lagi Ghazali panggoi itu. Nyoto kedina Ghazali. Maka agak heran jika ada orang mengatakan Allah nyen pendapat Imam Syafi'i kan pasti nasilah. Dia belum kenal siapa Imam Syafi'i. Ana itu ilmu tah Imam Nawawi, Imam Rafi'i dan sebagainya. Kualitas ilmu beliau itu luar biasa. Imam Ghazali mengatakan jika puasa pertamanya hari Senin, pendapat Imam Ghazali, maka Lailatul Qadar pada malam 21 Ramadan. Menyo puasa pun Selasa atau Jumat, Lailatul Qadar pada malam 27. 10 terakhir juga. Jika puasa pertamanya Rabu atau Ahad, Minggu, maka aku Al-Ghazali berpendapat bahawa Lailatul Qadar pada malam 29. Jika puasanya hari Kamis, pendapat Imam Ghazali malam 25. Jika puasanya pertama hari Sabtu, pendapat Imam Ghazali malam 23. Dan nyokan puasa pun Sabtu. Maka kabutnya jamaah-jamaah yang ajak malamnya, kagak depu malam 20 Lailatul Qadar nya. Kita jadi memang ada pegaiknya 20 lah tema ustaz kalau tentu aja. Karena ada yang puasa orang Minggu, Pak. Nah yang sampai malamnya kalau mau puasa mesti pun dah. Di mana ada depunya. Namun inilah rahasia. Namun insya-Allah dari malam pun dan yang istiqamah sampai Ramadan dipastikan kita akan mendapatkan Lailatul Qadar. Nyahaya payah dalon malamnya. Istiqamah aja dari malam pun, katuk malam tidak, terus sampai malam lepas dipastikan insya-Allah kita pasti dapat Lailatul Qadar. Hadirat guru-guru yang kami muliakan. Lanjutnya keistimewaan Ramadan. Sekiranya Ramadannya tidak hadir, maka kaum ibu-ibu, istri-istrinya kita yang dipastikan hanjut ke penghuni syurga. Karena syarat orang wanita selaku istri untuk masuk syurga, dia harus berpuasa di bulan Ramadan. Sesalehah apapun seorang istri, sehebat apapun ketaatannya kepada suami, menyotok puasa, cuma puasa tikan uro, yang hendak masuk syurga. Karena ada beberapa jamaah wanita di Madinah. Beliau bergerombolan datang menemui Rasulullah. Pada Rasulullah dalam hadis tersebut diceritakan bahawa yang didapati hanya Ummu Salamah. Ummu Salamah hanya istri Nabi. Bapak Nabi nak perumuh lebih kurang 13 hari. Yang hebatnya Nabi 13 hari perumuh pak lagi tidak. Idanya tidak perumuh bang lagi tidak. Yang itu mekarat. Atau kena urinang Rasulullah hana ditanyakan oleh Ummu Salamah, pekan ramai-ramai. Ada apa? Begini Ummu Salamah, kami hendak menemui Rasulullah. Rasulullah hana. Demaki bangkit menyuruh Rasulullah la'wa. Apa jawab Ummu Salamah? Apa yang ingin kau tanyakan kepada Rasul? Tanyakan kepada istrinya Rasul. Menyujud lung suud. Menyuhanjud lung suud, lung pending. Itu Rasulullah, lung ceritakan untuk lung sampaikan lung bagadah. Apa jawab wanita tersebut? Satu pertanyaan Ummu Salamah. Tolong kau sampaikan kepada Rasul kami. Pahala paling banyak hari ini dimiliki oleh kaum suami-suami kita. Para laki-laki. Menjadi imam yang cukup raya pahala. Khatib raya pahala. Jihad besar pahala. Menjadi nafkah yang halal untuk anak istrinya besar pahala. Yang ingin kami tanyakan kepada Rasulullah, jikalau kami bertemu, apa pahala yang kami kerjakan? Amal apa yang kami kerjakan? Yang pahala kamu bisa mengalahkan pahala suami-suami kami. Singkat cerita, ini menjadi satu soal bagi Ummu Salamah. Lalu Ummu Salamah bertanya kepada Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Sampaikan kepada wanita tersebut 4 pekerjaan, amal yang dikerjakan oleh wanita. Maka dia jadi penghuni syurga. Put boh lagi. Banyak orang ini menyokong dalam syurga. Put boh lagi. Hana lebih. Apa kata Rasulullah? Sampaikan kepada kaum wanita, iza
Salatil mar'atu kamsaha. Perintahkan kepada mereka untuk salat sehari semalam 5 waktu. Rasulullah nak pegah qabliyah ba'diyah watanya. Rasulullah sampaikan cuma 5 waktu. Bersih syarat, bersih rukun, benar ilmi. Kata oleh Ummu Salamah, menyonyat insya-Allah kamu. Yang kedua ya Rasulullah, wasamat syahraha. Sampaikan, kalau Ramadan itu hadir, perintahkan mereka itu berpuasa. Yang piuri nang mudah tak lagu Rasul. Yang kelima pun Rasulullah, wa hafidat farjaha. Sampaikan kepada perempuan untuk menjaga kemaluannya, tidak berzina. Yang insya-Allah Yang keempat Rasulullah, wa ata'at zawzaha. Sampaikan kepada istri-istri kalian, wanita-wanita yang kau temui, untuk patuh dan taat kepada suaminya. Yang watanya boleh kuning Ummu Salamah kerut. Namanya Ummu Salamah perempuan Nabi itu mekrut, nama perempuannya gemrak dalam kerut. Artinya pada 4 amalan yang tersebut, yang yang paling berat, Pak. Yang taat kelakar paling berat, maka dihukum ada bab nusyud. Dalam Quran 30 juz yang disebutkan 4 kali tentang nusyud. Dalam Al-Baqarah, dalam Al-Mujadalah, dalam An-Nisa 2 kali. Malah jikalau pada malam wajib zakat fitrah, wajib zakat fitrah malam raya. Awal juknya mubah. Awal Ramadan dapat debit boleh. Yang wajib di malam raya. Paling sunat pun debit zakat fitrah le sembahyang subuh. Yang Nabi gak totok pintu. Ditanya pergi baik tapres le subuh. Baik tanya pergi putih telak jaga subuhnya. Malam raya apa rumah tanya isteri kita nusyud pak. Yang watanya gugur apakah? Berarti zakat fitrah nak wajib apa tanya? Berarti urus ini bergerak. Nyandung perkara nusyud. Di mana tu kuri nang malam raya nusyud na? Gara-gara anak kepuja belah baca baru kata. Ka bungi. Ka muru'om. Ka kasar bahasa. Ka nusyud. Gugur apakah? Maka dalam bab zakat pun itu. Cuma yang boleh didepu walaupun menang, orang ini walaupun besarnya taat kepada suami, kita suami pun harus tahu hak dan kewajiban mereka. Disebutkan dalam kitab Hasyiah Zamal, karangan Syekh Sulaiman Jamal Al-Ujaili, bak juzuk pun, disebutkan bahawa apa disampaikan, wajib apa tidak ditanyakan. Si suami mengatakan kepada istrinya, untuk tahu bahawa pekerjaan rumah seperti mencuci, rah bajet, dagun bu, jaga nyankan bu urina. Nah wajib pegah, tanya lagi kitabnya. Li murid tanya Mbak Syekh. Getut, wajib. Bahkan ketika isteri kita tidak tahu bahawa itu bukan pekerjaan dia, wajib pegah. Supaya menyohan ada pegah. Adat urina kebiasaan. Gepikir dagun bunyan wajib urina yang pak utama. Lah urina gampang-gampang gepikir dagun bunyan pekerjaan urina. Wajibnya. Rah bajet, gotok jih wajib. Padahal yang pekerjaan urina pak, yang pekerjaan tanya uragang. Wajib pegah menyorina gerasanya pekerjaan wajib. Sebab na urina yang gampang ulung dia berubah. Nya tengah geduk-geduk upah ke tengah 12 euro katanya. Tengah pegah-pegah bangangan ke cukai dengan kepala kalau aku puduk bunya. Yang menyewai Fir'aun je. Padahal nak lakar ke firman katanya. Baru muka Fir'aun. Sebab nak kejadian waktu nak puduk bu kucuk tangan ketawa tu lah lakar aku. Tu lah perumah dia lakar. Maka kadang suami yang menyangka bahawa masak nasi, cuci je, jaga ni, pergi rumah. Yang pekerjaan isteri kan. Yang kan tugas isteri, yang tugas suami. Maka je Nabi cukup sering gerah piring gerah pak. Gecok bajai kancing tutuh gerah Nabi kok sering. Getampai bajai bekas, silap gecok gerah Rasulullah kok sering. Maka kata Rasul, ana khairukum min nisa'i. Jika kalian ingin melihat orang paling baik akhlaknya, lihatlah yang paling baik akhlak dengan istrinya. Nah, tak tahu paling gak akan ngempurma ke Rasulullah. Nah, ke Muhammad orangnya. Maka dalam Quran, lusuran Al-Muluk, nyenbak ayat keput, wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah langsung berfirman, bahwa sungguh engkau Muhammad itu berperilaku agung. Surah Al-Qalam. Hadis dia benar menunjuki. Maka tanya baik dapat berat urun rumah. Dah urun rumah pergi bergedepu. Segala menikah syurganya tentulah bak ayah ngan ma. Watai kagak menikah ka bak cara bak tanya ayah.
Nyahinan bedaji keistimewaan tanya. Kalau menikah, syurga urina isteri tetap pada ibu dan ayah. Ketika ijab kabul, ka berpindah syurga, ka balago. Yang kerja urina, lucu kadang-kadang orang raya. Kalau lebih khutbah kagak wow. Kan gua rumah gak melumpat lintu. Kau dia bak jerat kerja. Dan tanya ngilung berjamaah, lung pakar awak tak nak wow. Peralih urung mana, bak masjid ke dan awak tak wow. Mekarat dan kulun jak bak jerat. Lepas kalau kubuk mekarat jak bak jerat. Urung lain jerat anak jak tahu lepas itu. Akah hanya duduk dengar khutbah babi. Lebih nan kesempatan salam-salam. Ibu sabi ibu, bapak sabi bapak. Mereka orang komplek mesti nak dapat mandu mutu salam. Mesti tanya jak urang raya. Tip-tip rumah dah tu meja pak. Han, tak payah tadi takar sikit lah apa. Dah jak habis. Tapi bala temayang hino salam hino lakam nyong ke penting. Olehnya nuwa rumah salam nintu oleh. Yang kenyang surga tanya. Maka rugi umat Muhammad ketika Ramadan habis, dia punya 3 dosa kepada Nabi. Pertama kata rahim, dosa memutuskan tali silaturahmi. Puasa. Habis Ramadan, gaknya mentang nabungi. Mentang nak kecewa, nak tepah perasaan. Baik jiran tetangga, ada ngadun. Nyah gedung puasa tunggu. Ibadah puasanya terkatung-katung. Han lagot ba Allah. Kenanya mudah putus cara. Ada ngadun pakai tu tingkat meraya-raya tu. Merdeka hang kujak. Merdeka apa kajak. Itulah dia yang kedua tak kena jak nyembang mandua ka mati ni. Bengih ka adik je teman. Adik mutai dai karunya iten bak nak cucau. Kata orang ni. Kedua isteri-isteri yang durhaka kepada suami. Nyempihan lagot puasa. Hang gedunglah Allah. Jagalah anak-anak yang durhaka kepada orang tuanya. Nya Ramadan mentang tersisa pak. Usahakan dosa-dosa bunuh berterkikis habis. Berat dengku tapi mengagak raya tak pak lah. Ada orang lucu. Akan ni dah dua bengih. Anak bengih lu dengku ngomongnya. Mana aku pegah habar lah guys. Yang kenyang bengih hai bangai hai. Anak pegah habarnya bengih. Menyo anak bengih nak pegah habar. Maka ujung-ujung daripada Ramadan itu Allah menempa dengan ujung ayat daripada Al-Baqarah la'allakum tattaqun. Dalam ilmu nahu, ilmu gramatik bahasa Arab, la'alla tersebut yang langsung bab inna wa aqwatuha. Dalam kitab Mutammimah halaman 102 yang sekarang oleh Syekh Samsuddin bin Muhammad Al-Raini, sarahan daripada Matan Ajarumiyah dan jelaskan dalam kitab Awamil Ba'nuk kedua karangan Imam Al-Jurjani, inna annaka anna lakinna laita la'alla, nambah huruf dengan makna berbeda dan faedah-faedah yang berbeda. La'alla tersebut bermakna mudah-mudahan. Itibit dua buah faedah inan ayat. Pertama faedah taraji, kedua faedah tawakkul. Makna taraji, harapan yang Allah beri yang ditimbulkan daripada la'alla bunuh berfaedah yang disukai. Tawakkul sabuh harapan yang tidak disukai. Maka berujung la'allakum tattaqun, takwa. Takwa kan harapan yang disenangi oleh hamba. Ya, makanya la'allanya iwa ketaraji. Maka harapannya dengan Ramadan kakeh tanya menjadi orang bertakwa. Udah makna takwa imtisalul awamirillah wa ijtinabun nawahihi. Mengerjakan segala bentuk perintahnya dan menjauhi segala bentuk larangannya. Semoga kiranya Ramadan yang tersisa tak enyo sang hitip dengku wapi urut ayat hana tatete ulam lagi tun ngai kalender lawiknya tiat mentukar urut tiat mentukar malam pada dang-dang ka malam tibduh ka malam tibdah. Semoga kiranya mampu kita selesaikan dengan baik dan maksimal. Kadang setepu ayah yang mulia Ramadannya han habis kita nyebut ataupun habis kadang Ramadannya Ramadan terakhir, Ramadannya akan datang tanya ham rupa lagi. Sebabnya jamaah-jamaah tanya berakat Ramadan 2020 ni 2025 ngoronyo halal ni. Mereka lebih dulu pergi meninggalkan Ramadan yang di depan mereka. Semoga kiranya kita wujudlah hamba-hamba Allah yang mempersiapkan diri. Ilmu, amal, iman dan takwa. Hakikat daripada ibadah tersebut yang han megasi. Menyonyanna insya-Allah akan sempurna. Gugur bunga karena layu, gugur iman karena nafsu, gugur cinta karena cemburu, gugur derajat tak punya ilmu. Hina alam dunia hana harta, hina bat Tuhan hana ilmi. Menyawa ke siticim berkaim dadu buat binih payah. Munyo karumeh hana payah lekem, munyo kamalim hana payah lekaya. Tagasin bebao, ka hitam, be buto, ka bangai,
baik lo kurung doa. Menyonyana insya-Allah sukses dunia, sukses akhirat. Adanallahu yakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.